Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәуижьҭеи 30 шықәса ҵит. Аиааира амшныҳәа аламҭалаз Аԥсны аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵарала, 30-ҩык арепатриантцәа рҭаацәара рынхарҭа ҭыԥқәа ирхатәны хәыда-ԥсада ирырҭеит. Тҟәарчал ақалақь агәҭаны игылоу Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи рбаҟақәа еиҭарҿыцуп. Аусурақәа ирықәхарџьын 4 миллионки бжаки. Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәуижьҭеи 30 шықәса ҵит. Ҳаибашьцәа ажәылара иалагеит џьҭаарамза 2, 1992 шықәса рзы ашьыжь шаанӡа. Убри аҽны ахәылбыҽха дара ирылшеит ақалақь ахы ақәиҭтәра. Џьҭаарамза 6 рзы Ԥсоу аҳәааҿы аԥсуа бираҟ ахаргылан. Ари шықәсык инацны ицоз аԥсуа-қырҭуатә еибашьраҿы раԥхьатәи иааиран. Уи акыр ргәы шьҭнахит ҳажәлар. Еиҭеиҳәоит Даур Инаԥшьба. 1992 шықәса октиабрнӡа ақырҭқәа Аԥсны абжеиҳарак рымпыҵархалахьан. Урҭ рахьтә астратегиатә ҵак ду аман Гагра араион, избанзар ақырҭқәа Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи аҳәаақәа рнапаҿы иҟан. Ауадҳаратәи ашьха ахыҵырҭа анааныркыла, аԥсуаа зҭакыз амацәаз адыркуан. Убри азоуп Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба аруаа алархәны Гагра ахақәиҭтәра аплан зеиқәдыршәаз. Уи иалагеит октиабр 1 ашьыбжьышьҭахь. Ажәыларақәа мҩаԥыргон еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рыла. Иара иалахәын аԥсуааи ацхыраара иаҳзаази бџьарлеи џьаԥҳанылеи шеибыҭамызгьы, аха агәымшәареи афырхаҵареи иҟарҵоз, аӷа иҟаиҵо дақәымшәо дықәнархеит. Ақырҭқәа ҳалахь ишьҭырхит аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи, абзарбзанқәеи атанкқәеи рхымца рыжәҵон ҳаибашьцәа. Убри аан акыр ирацәаҩын иҭахоз, аха ҳаибашьцәа аанымҿаскәа ԥхьаҟа ижәылон, Гагра ақалақь ахы иақәиҭтәны, аҳәынҭқарратә ҳәаа рҽазааигәартәырц. Хәымш ирылагӡаны аԥсуаа иҳацхраауази ирылшеит наунагӡа Гагра ҳара иаҳтәуп ҳәа абџьар кны ирҿагылаз зегьы рхьацара, дара рыԥсы еиқәдырхарц Адлер араион аҿы рҽырӡеит. Октиабр 6, 1992 шықәса рзы Гагра араион зегьы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәын. Ари аҭоурыхтәи астратегиатәи ҵак ду змаз раԥхьатәи иааиран. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион ахақәиҭтәра 30 шықәса аҵра инамаданы имҩаԥган агәаларшәагатә усмҩаԥгатә. Араионтә анапхгареи аибашьра аветеранцәеи, Нхыҵынтәи хатәгәаԥхарала иааны еибашьуази, ауаажәлар рхаҭарнакцәеи ашкол хәыҷқәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит, аибашьраан иҭахази Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи рбаҟақәа рымҵан. Минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Иҟалеит убас, 6 рзы Гагра ҭарцәын, шьыжьымҭан асааҭ 10, 11 рзы Гагра аҳәааҿы, Урыстәылеи Аԥсни аҳәааҿы иахаҽыршәеит, иахаҽыршәырит абираҟ. Ари ҳҵеицәа рзы, ҳаибашьцәа рзы даара иаҳнаҭеит агәрагара, иаҳнаҭеит аҵыжәҩақәа, аԥышәа. Агәра ҳгеит иаразнак иара уа, иахьа ҳара Аԥсны, ҳара иаҳтәу адгьыл ҿаҵак уаҩы ишиаҳамҭаз. Иахьатәи амш ҳара ҳазегьы ҳзы даара мшгәырӷьароуп, иара алахьеиқәҵарагьы ацуп, избан акәзар, аибашьраҟны уаҩы дҭамхар ауӡом, усоуп ҵакыс иамоу аибашьра. Иҭахаз рзы ҳгәы ироит, ҳшьамхы шаргылоуп, иаҳгәалаҳаршәоит есышықәса зыԥсы ҭоу дара рыԥсҭазаара аҟны аҭоурых аҿы иаанрыжьт, рыхьӡ камшәарацы, аҭоурых ианыларацы агәымшәарақәа ӷәӷәаны. Ҳаҭыр зқәу, иахьа иахьа зыԥсы ҭаны иҟоу аибашьцәа, ҳаҭыр зқәу дырҩегьых иаахәоит анацәа, абацәа, аиҳәшьцәа, шәара ари амш шәзы, ҳара ҳзы даараӡа, даараӡа игәырӷьо мшуп. Анаҩс иҟамлааит аибашьра, ҳара ҳазхысыз аибашьра, анаҩс аҿар ирымазааит аԥхьагылара, аҵара амшала, ҵарала аԥхьагылара рымазааит. Ари ҳара ҳзы, ҳара абыргцәа рзы, ҳара аибашьцәа, ветеранцәа ҳзы иҟалозар, ԥыҭрак ашықәс дырҵаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, шәаанбзиала шәнеиааит. Иҭашәкуа абзиарақәа шәырхьӡааит. Шәызҿу шәусқәа маншәалазааит. Гагра агара аамышьҭахь хәыҷындырак ауаажәлар агәыӷра роуеит. Абааԥсы, шьҭа акызаҵәык ҳахьуам ҳәа, ауаа рызегьы изхәыцуа иалагеит. Ишәангьы иҟаз хәыҷындырак згәы цаны иҟаз ргәы аҭнаԥааит. Еихеит рызегьы, Гәдоуҭа еилацыланы рызегьы ирымаз еиханы рызегьы, абааԥсы, Гагра ҭацәит уажәшьҭа, ҳаихап Аҟәа, Аҟәагьы ҭаҳарцәып, ҳаԥсны ҭаҳарцәып, абааԥсы, бзиарак ҳақәшәазар ҟалозар ҳәа, абас рхы иаҵҳааны иныҟәызгаз срыкәыхшааит, абзиара иақәшәааит. Егьирахь рыԥсы сакәыхшоуп, џьанаҭ агыларҭа ириҭааит, аҷкәынцәа даараӡа ирацәаны иҳацәцеит. Урҭ хашҭра рымаӡам, ҳара ҳаԥсы ахьынӡаҭоу, ҳара хашҭра ҟаҳҵаӡом. Ҳара ҳаамышьҭахь хәыҷқәак гылоит, урҭгьы иадҵаны хашҭра ҟарымҵо, иныҟәырго Анцәа иҟаиҵааит, рыԥсадгьыл абзиара иақәшәо Анцәа иҟаиҵааит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Гагра ахақәиҭтәра 30 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит, уаҟа иазгәаҭоуп. Ари арыцхә Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҿы наунагӡа иаанхоит. Ахәашьара уадаҩуп ҳарбџьармчқәа аиааира агараҿы ирылдыршаз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аԥхьаҟатәи аиааира агара иашьагәыҭхеит, ҳауаажәлар ргәы шьҭнахит. Аӷа ҳҿаԥхьа зҽымчыдаз шьақәнарӷәӷәеит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Афырхацәа ргәаларшәара лаша еснагь иҳацуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит анацәеи абацәеи аамҭа уадаҩ аԥышәара ахысра зылшаз, агәаҟра ӷәӷәа зхызгаз. Абри аныҳәамш ауаажәлар ирзеиӷьасшьоит аҿиара, аҭынчра, аизҳазаӷьара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Мгәыӡырхәа ақыҭа ахаҭарнакцәа идикылеит. Аиԥылара далахәын атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа. Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнакра аԥҵоижьҭеи шықәсык ҵит. Уи ахҭыс иалахәын Аԥснытәи аделегациа. Ишәгәалаҳаршәоит, Сириатәи Ареспублика Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит лаҵарамза 29 2018 шықәсазы. Анаҩс цәыббрамза 4 рзы убри ашықәсан Аԥсни Сириеи рхадацәа жәларбжьаратәи аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа ахаҭарнакра ахьӡала ашәҟәы дәықәиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Ҳара ҳзын аҵак ду амоуп Шьамтәылатәи Арабтә Республика Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра ахьазханаҵаз. Ишыжәдыруа еиԥш, Шьамтәыла инхоит Кавказ ажәларқәа рхылҵшьҭрақәа маҷҩымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуаагьы. Ҳара еснагь гәыҵхас иҳамоуп ҳауаажәлар рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара. Ари аус аҟны алшара рацәоуп Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы иаԥҵоу Аԥсны ахаҭарнакра. Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнакра аихьӡарақәа азеиӷьаҳшьоит. Аиааира амшныҳәа аламҭалаз Аԥсны аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵарала, 30-ҩык арепатриантцәа рҭаацәара рынхарҭа ҭыԥқәа ирхатәны хәыда-ԥсада ирырҭеит. Уи иаҵанакуа, насгьы ԥҟарақәас иамоу ҭылҵаауан Дениза Гергиаԥҳа. Цәыббра 30 рзы Аԥсны аиҳабыра реилазаараҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, ҳџьынџьуаа рынхарҭа ҭыԥ азҵаараҿы иҟалеит иӡбахаз апроблемақәа. Абри ақәҵара ирыдыркылаз иақәыршәаны, абри аордер аҭыԥан, абри аҩыза аҩнышәҟәы ҳәа изышьҭоу адомовой иоуеит, уи иаанаго иара ихатәуп ауп. Ари аҳәынҭқарра иатәны иара дынхон. 30 ҭаацәара рзы иахьа рынхарҭа ҭыԥқәа аҳәынҭқарра аҟынтәи иаҿырхит хәыда-ԥсада. Уи иаҵанакит акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы ара инхо аибашьра ветеранцәа. Ақәҵара ирыдыркылаз иаҵанакыз, Аџьынџьтәылатәи еибашьра Аԥсны ианцоз хатә гәаԥхарала иааны иҳадгылан, аԥсуа жәлар ирыдгылан еибашьыз Ҭырқәтәылантәи иааз, арепатриантцәа ҳәа ҳзышьҭоу, Сириантәи иааз, Иорданиантәи иааз, Баҭымынтәи иааз арепатриантцәа зегьы аибашьра иалахәыз абри аҳәынҭқарратә хеилак аԥсадгьыл ахь архынҳәра акомитет ҳәа изҿу антәи аҩни ауадақәа изҭаз, абри аибашьраан иааны иахьҳавагылаз раԥхьагьы иҳаргылоит. Дара реинхо роуп, ара аус зуа роуп, зҭаацәара иҟоу роуп, изызҳаз роуп, ахшара зауз роуп. Ушьҭа агәаанагара 28 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи. Убри аамҭа зегьы нас мызкы-ҩымз анкьа иахьынхоз аҳәынҭқаррахь ицаны имаауазар, зегьы хымԥада ара Аԥсны инхо роуп, убри азыҳәаны ҳара иаҳҳәар ҳалшоит, арҭ ара иҟоу роуп, џьаргьы имцо роуп. Аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа нхарҭа ҭыԥла еиқәдыршәеит, иҟоуп аҩнқәа иҿыцны изыздыргылаз, иҟоуп игылаз аҩнқәа рҿы ауадақәа зырҭаз. Дара зегьы ҳтәылауаҩ шәҟәы рымоуп, рынхарҭа ҭыԥқәа рҿы иҭаҩуп. Музафер Ҷакәуа аибашьра актәи амшқәа инадыркны Аԥсныҟа дааит, ара аҭаацәара далалеит, ауада ирҭеит Аҟәа Ешба имҩаду аҿы. Ҭырқәтәыла сиит, аибашьра аналага ианҳаҳа, август 26 рзы абра ҳаан. Убри ахәшьҭагьы абра ҳанхоит. Хҩык ахәыҷқәа сымоуп. Абри ижәбо аҩны иара аҳәынҭқарра иҳанаҭеит. Аха ара иҟьантазӡак иҳарҭеит. Ҳара иҟаҳҵеит. Са сиасҵеит сыҩны, са сыҩны цаны даҽа ҩыџьа рызыҩнаҵаӡон, бысгьы сеистын. Аха ари репатриациа иҟанаҵама, апрезидент иҟаиҵама, сара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Шьоукы уажәы интернет ԥжәеит, абри ҿыц иҟалазшәоуп ҳәа. Ҳара ари 10 шықәса ҵуеит, ара сыҩнатәоуп сара. Ари ҳаҩызцәагьы убас, абара ԥшьҩык иоуп иаҟам. Ҭырқәтәылантә иааны еибашьуаз ԥшьҩык. Иҳарҭаргьы, иҳарымҭазгьы ари ҳаҩны ҳаиҳҭоуп. Ҳара Аҟәа анаҳгазгьы иаҳҭахыз аҩны анаҳакларгьы ҟалон. Аха аҳәынҭқарра акы ҳзыҟаиҵома ҳаԥшын, абыржәы иҟалеит. Алашара ахәгьы ҳшәоит, иаҭаху изегьы ҳшәоит, ари аҳәынҭқарра иҟаимҵазгьы ҳа иҟаҳҵеит, ара аканализацион амаӡамызт. Иаадыргылан, ус ицеит. Ари атуалет аӡы, акухни аӡы аҩбатәи аетаж аҿынӡа ихалеит. Иаҳҳәан, аӡәгьы имаҳаӡеит, ҳа ҳаналаган ҳа иҟаҳҵеит. Даниа Агрба аибашьра ҟалаанӡагьы Шьамтәылантәи Аԥсныҟа анхара ҳәа даахьан. Аибашьра ихигеит, Леон иорден ианашьоуп. Сара ԥсадгьыл заҵәык ауп исымоу, уи Аԥсны ауп, схәыҷқәа ара ашкол иҭоуп, иҳәеит иара. Дали квартиру, всё нормально, да, готов, всё готов. С ремонтом, конечно. Ничего, всё есть. Да. Моя дедушка земле я пришёл. Это сейчас моя народ. Моя люблю народ и моя родина. И я это знаю, что они делали. Моя народ в Сирии они не делали. Это точно я объясню. Да. Это моя народ Абхазия. Наши пацаны, это абхазские, ахаца, это наши братья. Зынӡа асиа ианын 34-ҩык, аха урҭ рахьтә ԥшьҩык рызҵаара макьана аӡбара иаҿуп. Иҵанамкыз шыҟоу убыс ауп, абарҭ ҩыџьа аибашьраан иҭахаз рҭаацәа роуп. Аха убри абри акатегориа репатриант ҳәа изҿу ахьаҵанамкыз азыҳәан, уажәтәи аамҭа азыҳәан изахәамԥшӡеит. Ҽа ҩыџьагьы хатә гәаԥхарала иааны Аԥсны еибашьыз, Леон иорден занашьоу, зныкымкәа, ҩынтәымкәа ахәра ӷәӷәақәа заухьоу, аџьабаа збахьоу ауааԥсыроуп, убырҭ рызҵаарагьы хазны аӡбара ҟалап ҳәа абас агәыӷра ҳамоуп. Репатриантцәаӡам. Ҳара аус здаҳуло закәанла репатриантцәа роуп. Арҭ рзы репатриантцәаӡам, аха абри ҳара ҳхыбрада уаҳа ирхаҵгыло уаҩы данаҟамла, аԥҟара еилаганы ус ауадақәа рыҭан. Иахьа аҳамҭақәа зырҭаз зегьы иреиҳау 2600 шықәса раахыс ара инхоит. Иҟоуп еиҳа игәы ианны нхара ҳәа иаазгьы. Ақәҵара ҿыц инақәыршәаны ара инхо ҳџьынџьуаа рдокументқәа реиқәыршәараан ацхыраара рынаҭоит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал ақалақь агәҭаны игылоу Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьреи рбаҟақәа еиҭарҿыцуп. Аусурақәа ирыгәхарџьын 4 миллионки бжаки, уи зегьы ихахьы игеит Џьумбер Ҭҟьбучаа. 80 километр рҟынӡа Аҟәа иацәыхаран аҭыԥ ааннакылеит ашьхақәа ирыбжьаку ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал. 1992, 1993 шықәсқәа рзы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ақалақь 413 мшы амацәаз иҭакын. Аибашьра ақалақь ахаҿра акыр иаԥсахеит, иахьа уажәраанӡагьы еиҭашьақәыргылам усҟан аахаз аус ахыбрақәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи рҿы иҭахаз ргәалашәара анаунагӡатәразы ақалақь агәаны игылоуп ҩбаҟак. Уи даҽазнык иарҵабыргуеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара хашҭра шақәым. Амемориалтә комплекс арԥшӡаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цон ҩымз инареиҳаны. Абри ижәбо амемориалтә комплекс ҟаҵан Сергеи Васильевич иԥа ихаан, напхгара иҭон, ахылаԥшрагьы азиуан Александр Золотински-иԥа, ицәгьамкәа иҟаҵан усҟантәи аамҭа азыҳәан. Аха абарҭ аҩырақәа егьи ахьӡы рықәырҭәан, аметалл иалхны иҷабны иҟан егьин. Аамҭа нас иара атәы гоит, асы ҵаара Тҟәарчал есымшақәоуеит. Маҷк иаҭахын, аурысшәала иуҳәозар, ареконструкциа, арҿыцра, уажәтәи аамҭа иақәшәо, иҵегь абарҭ ахьӡ ажәлақәа абра ижу аҷкәынцәа, афырхацәа, убырҭ наунагӡа ушьҭан еиҭах имырҿыцхар, аусурақәа мҩаԥигон, аҷкәын ара ижәлагьы Ларкьануп, ара Тҟәарчал диит, иаб аибашьраан аџьабаа ибеит, ҳаҩыза ҷкәын иоуп, убри иҷкәын иоуп, абраҟа гәык-ԥсык ала иҩызцәа ааидыргылан Тҟәарчалтәи аҷкәынцәа, даара ԥсыцқьала дазнеины, аԥара дахәамԥшыкәа, егьи дахәамԥшыкәа, гәык-ԥсык ала иҟаиҵеит, уи уаҩы ибартә иҟоуп. Егьи абжьарак ацхыраара ҟазҵаз Тҟәарчал ииз, Тҟәарчал иааӡаз Тҟьапучава Џьумбер Леонт-иԥа, иабгьы абраҟа ашахтаҿы аус иуан, аџьафырхаҵа ҳәа ианашьан, Џьумбер Леонт-иԥа ара ақалақь аҿы еиуеиԥшым аисполком, араиком, араҟа дааӡеит, ара изҳаит, нас уажәы аҭыԥ ду аҿы Москва аус иуеит. Убри иааишьҭыз аԥарала ахарџь зегьы иара ихы иахигеит, иара убас Владислав Григори-иԥа ибаҟа, убри ашахта управление аԥхьа игылоу, убригьы аҵаа асыбжьалан, убригьы иҷҷаны иҟаны, убригьы ишьақәыргылоуп. Ара ишыжәбо, ара ажәытәтәи аибашьра ду иалахәыз абаҟа астела, уигьы зегь ҿыцны иамаз, зегь амхны ҿыцны ишьақәыргылоуп. Аусурақәа ирылагӡаны ишьақәыргылан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз 200-ааҩык Тҟәарчалаа аибашьцәа рыхьӡқәа зну 20 ахаҳә. Иара убас 1921, 1925 рзтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иҭахаз рбаҟа аҟны ишьақәыргылан 97 жәла зну ахаҳә. Иааизакны имҩаԥгаз аусурақәа ирықәхарџьын 4 миллионки бжаки. Аҷкәынцәа абраҟа знапы алакыз, абри аиҭашьақәыргылара ҟазҵоз, урҭгьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Џьумбер Леонт-иԥа ҳаҩыза иоуп, ҳақалақь иалиааз иоуп, ҳацәгьа ҳабзиа далахәуп, ара Тҟәарчал адагьы Аԥсны дацхраауеит, игәы зыбылуеит, уигьы ҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Иахьа ҳақәгәыӷуеит Тҟәарчал ақалақь, нас ақалақь фырхаҵа, ари аибашьра акәӡам, уанӡагь зегь раԥхьа игылаз амлашьра ҟаҵаны, ашахта аанкылан, Аԥсны ателевидение аураҿоума, ахақәиҭразоума, Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа есқьынгьы аԥхьа игылан, аибашьраангьы иӷәӷәаны Тҟәарчал арахьтәи афронт акәым, наҟ амрагыла, амраҭашәарахьгьы зехьынџьара рхы аладырхәит, ибзианы рхы аадырԥшит. Иахьа нас ҳақалақь ишыжәбо зынӡаск иҟам, аха ушьҭа хар амам, хәыҷы-хәыҷла туризм дәықәлеит, уи шәаҳахьазар акәхап, ауаа сынтәа ибзианы иҟан. Ҳтәылаҿы иазгәарҭо аҵакы змоу арыцхәқәа раан Тҟәарчалаа зегьы арахь иааиуеит, абаҟа амҵан ихырхәоит. Иахьа араҟа имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зыҷкәынцәа, зашьцәа ҭахаз иҭабуп ҳәа хырҳәаауеит. Ари ирҿыцны иҟарҵаз амемориалтә комплекс ари даараӡа нас ҳагәы шьҭнахит ҳара, аҭаацәа, зыхшара ҭахаз, зыҷкәынцәа ҭахаз, саргьы сашьцәа ҩыџьа ҭахеит. Абра сара ҳахьгылоу аҭыԥ абри иԥшьоу ҭыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, араҟа нышә иамадоуп зшьала зыдгьыл зкәабаз иреиӷьу ҳҵеицәа. уанааҭало, нас улаԥш анахуго, нас абаҟахьы уаннеиуа есымша, нас ишақәнаго ианыҟоу, угәалаҟазаара даҽакала иҟалоит, даргьы убра иахьыҵоу илашаны убас иҟоушәа, убас сара убыс сгәаанагара ауп. Избанзар, иҭахаз ҳаҷкәынцәа, урҭ изҭахаз ҳара рџьабаа баша ибжьаӡит ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар, иахьа ҳАԥсны ԥхьаҟа ицоит, иазҳауеит, иҵагылоит узеигәырӷьаша аҿар, урҭ ишырдмырӡуа агәра ганы сыҟоуп сара, иҭахаз ҳашьцәа рџьабаа. Иара убас аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган Тҟәарчал иқәыргылоу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟаҿы. Тҟәарчал араион ахадара иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит аибашьраҟны иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟақәа рырҿыцразы аџьабаа збаз зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал араион аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа макьаназы иуадаҩны иаанхоит. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, ҩымз раԥхьа ачымазцәа рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәан. Ҳазҭалаз амзазы аҭагылазаашьа макьанагьы имариам. Иахьазы ахәышәтәырҭаҿы ргәабзиара шьақәдыргылоит 13-ҩык ковид 19 зцәа иалоу ачымазцәа. Иара убас аҩны аҽыхәышәтәра иахысуеит 54-ҩык. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа амедиаҳәшьцәа реиҳабы Емма Гәыгәуаԥҳа лажәақәа рыла, акоронавирус чымазара змоу рыхәышәтәразы ахәшәқәа рганахьала уадаҩра ыҟаӡам. Аҭагылазаашьа иааидкылан иуҳәозар, иахьазы имариаӡам, аха ус еиҿҳарԥшуазар, ииуль амзазы иаҳа ирацәаҩын, 300-ҩык рҟынӡа ачымазцәа аан. Уажә иаҳа имаҷуп, ииуль аасҭа, аха абри октиабр ҳазҭалаз, сентиабр агәҭаны инаркны анҵәамҭанӡа иаҳа хәыҷык еихсыӷьран иаан, аха абыржә иаҳа еиҭеишьҭыҵит. Уажәы ҳахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 13-ҩык ачымазцәа. Ус 54-ҩык ыҟоуп, ну, ҽынла иаауа, ицо, ишьҭам зынӡа еидкыланы. Иара ачымазара ҟалеижьҭеи ҳахәышәтәырҭаҿы зынӡа иааихьеит 1007-ҩык. Убарҭ рахьынтәи 545-ҩык ахәышәтәырҭа аҟынтәи иааны ихәышәтәны иаҳашьҭыз роуп. Ахәышәтәырҭа иахәҭоу ахәшәқәа зегьы рыла еиқәшәома? Ахәшә иара абри иааҳартызар аахысгьы ихьымӡара ҳәа акгьы ҳамаӡам, иахәҭоу ахәшәқәа есымшагьы иҳауеит. Ҳчымазцәа ишьҭоу, ирҭаху ахәшәқәа иҳамоуп, ирзаҟаҳҵоит, уи азы ихьымӡара ҳәагьы ҳамаӡам. Алаҵа аганахьала шаҟаҩы иҟарҵахьада? Алаҵа аганахьы ҳаналагаз аԥхьа амни ҩынтә двухкомпонентный ҳәа ирҳәо, иззырҳәо, уи 449-ҩык ирзаҟаҳҵеит. Нас аҩбатәи иааргаз уи иаҳа имаҷын, аха иааидкыланы иуҳәозар, ҳара ҳақалақь аҿы ауаагьы зынӡа ирацәаҩӡам, зынӡагьы имаҷҩны иҟарҵеит узҳәаӡом, аха иаҳҭахын иҵегьы ирацәаҩны иаҟазар. Ҳара ҳахәышәтәырҭаҿы аус зуаз зегьы, иуҳәозар, иааидкылан 90% рҟынӡа зегьы иҟаҳҵеит аусуцәа убри иара алаҵа. Аԥсны Ахада инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәан, аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ аполковник Алиас Лабахәуа аҳазалхратә еилакы аинрал-маиор ҳәа ахьӡ ҷыда ихҵоуп. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы апресс-маҵзура. Жьҭаарамза 6 рзы акультура аминистр Гәдиса Агрба алитературеи аҟазареи архитектуреи рхырхарҭала Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреатцәа аҳамҭақәа рнапаҿы ириҭеит. Ҳтәылаҿы акультура арҿиаразы ҳҳәынҭқарра анаҩсгьы иалшо зегь ҟанаҵоит ҳәа азгәеиҭеит Гәдиса Агрба. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа иалауреатцәахеит Белла Барцыцԥҳа 37-тәи ашықәсқәа рзы ибжьаӡыз ирызку лпублицистикатә усумҭақәа рзы, Беслан Касланӡиеи Светлана Шеменковеи Афонтәи абжьаратә школ аиҭашьақәыргыларазы, Денис Чачхалиа аизга «Поэзия отражений» захьӡу иеиҭагамҭақәа рзы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа хышықәса рахьтә знык анашьара мҩаԥысуеит. Жьҭаарамза 9 инаркны 14-нӡа аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашара ансамбль «Кавказ» жәларбжьаратәи амилаҭ культуратә фестиваль иалахәхоит. Уи мҩаԥысуеит Челиабинск ақалақь аҿы. Уаҟа ахәаԥшцәа идырбахоит ансамбль арепертуар аҟынтәи аԥсуа кәашарақәа рнаҩсангьы Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәа. Амза 10 рзы амҩа ҳақәлоит, имҩаԥысуеит 10 инаркны 14-нӡа, 14 рзы ҳалгоит. Гала-концертқәа ҳәа изышьҭоу ҩынтә иҟалоит, убра 30-30 минуҭ ҳамоуп. Уи аамышьҭахь араионқәа рҿы ҳконцерт, аполный концертқәа ҳамоуп, хԥа рҟынтә, ԥшьба рҟынӡа акоуп. Уи аамышьҭахь ҳгьежьуеит, арахь ҳаауеит. Ҳамҩақьыра самолиотлоуп ҳшцо, уахьгьы ҳԥыруеит, арахьгьы ҳԥыруеит, ԥшӡала, маншәалара ҳаманы. Ҳара зныкымкәа ҳцахьеит, асценаҿ иадҳарбоит ҳара Кавказ ажәлар рыкәашарақәа. Иарбанызаалак агастрольқәа ҳара ҳансамбль азын ари аҭакхықәра ду змоу аус ауп. Избан акәзар, ҳара бзиа иаҳбоит ҳусура. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьҭаарамза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиӡом, уахынла 10-15, ҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.